Ay, so magbula gali mo sa inyong uyab. Ay ninyo hilaki dayon. Excited rapod kay mo. Mo pag na namatay. Kahibaw mo unsay sakit. Kanang nalista ta sa pulo-pulo unya wala ta tagis budget. Kahibalo mo nganong kusog kay na sila manghimantay or manghilabot sa tua. Kay gwapa man ta kaysa nila. Dili sa paghinambog no. Daghan kayo may kaliwat nga dato. Dato lagi. Pero dili halos kaduulan og parimpi. Naagitay kauban sa trabaho nga kusog kay palapad og papel. Murag nakatagiyag kumpanya. Nya karon kumusta man? Naimuha na? Gago! Unsa ang pinakangilad nga kinaiya? Kanang priting sukua sa imuha bisag wala nimo unsaa. Kulang-kulang man siguro ka.